Pamiarsa, salami libur Lebaran, wilangan pangrauh wisatawan ka daya tarik wisata DTW Tanah Lot kauningin nincap kantos 6.000 diri kantos 11 April warsane mangkin. Wilangan inucap kakantenang nyansan nincap kantos puncaknyane ring panguntat wuku sane jagi rauh. Anutin saking data kunjungan ring DTW Tanah Lot, panincapan kunjungan wisatawan sampun mamargi daweg 6 April sane lintang. Dadosnyane katah wilangan pangrauh wisatawan nincap dados 3.004 diri. Raris lanturnyane nincap dados 3.700-an diri. Raris nincap malih dados 6.000 diri. Ring tanggal 10 April, katah wilangan kunjungan wisatawan ka DTW Tanah Lot kauningin kantos 6.300-an diri. Asisten Manajer DTW Tanah Lot Putu Tony Wirawan STP ngwedarang, kunjungan wisatawan ka Tanah Lot sampun nincap daweg tanggal 6 April sane lintang. Panincapan salami libur Lebaran kantos 6.000 rahina utawi nincap 2.000 diri saking rahina katahnyane. Akehan rauh saking wisatawan domestik dura Bali nganggen mobil pribadi sareng keluarganipun. Katarkayang panincapan wisatawan domestik pacang mamargi kantos kalih rahina pungkuran. Sadurungnyane, Manajer Operasional DTW Tanah Lot, I Wayan Sudiana maosang, ring sajeroning nyanggra tur pamargin libur Lebaran, manajemen sampun nyiagayang selah pamargi antuk nincapang pangamanan miwah kenyamanan pangunjung. Tetujonnyane antuk ngwetuang rasa aman majeng pangunjung. Lianan punika, ring sajeroning mikelingin Idul Fitri, Tanah Lot ngamargiang acara hiburan joged bumbung majeng pangunjung. Puniki kaaptiang sida dados kahanan istimewa majeng wisatawan miwah kramane. Manik Bisnis Bali nguningayang.